Hefur verið velkominn á þennan fyrirlestur á Físos. Það er alltaf frábæri fyrirlestra hér og það verður umræður aftur. Þannig að það eru mér spurningar þá að leifa Elmundís að klára og svo eru semst umræður og spurningar og bíða eftir mikrofónum sem að gengur hérna milli. Og það er bara svo að heyrist allt á upptökunum sem að þeirra að segja. Svo bara gefið Elmundís orðið. Gjörðu svo vel. Já, komið sæl og takk fyrir að leiða mér að taka þátt í þessari fínu fyrirlestraröð Físos sem er mikilvægur þáttur í að efla svona samtal á milli safnmanna land allt. Ekki einungis á farskóla einu svona ári. Já, takk fyrir síðast þeir sem voru í Berlín. Ég sat hérna daginn í salnum og hlustaði á glæsilegt erindi Sigrúnar Kristjánsdóttur sem starfa nú við Borgarsögusafn. Og hún var að tala neyslu, sýninguna neyslu í Árbæjarsafni. Og ég hlakka líka til að hlusta á hana Ástu Olgu Magnúsdóttur hjá margmiðlunarfyrirtækinu Gagarin sem að kemur hérna 19. nóvember. Svo ég auglýsum nú dagskrána fyrir þig. En hérna, þau eru mannréttindasafni í Winnipeg var bara í sjónvarpinu núna daginn í hérna Fættirmas Eils. Helgason er vestuverðar, ég veit ekki hvort ég sá það, en hérna... Ég nefni þessi dæmi hérna í upphafi til að stilla væntingum ykkar í hóf gagnvart fræðsluverkefni sem hér er til umfyllunar. Hér eru engar tækni dásendir á ferð, nýja hópur fólk sem stendur á baku verkefni, hvað þá fjármagn. Heldur er þetta dæmi verkefni sem er unnið á hugsjón Lítils Safns sem hafið hug á að koma listaverkum sínum á framfæri í fræðslu samhengi. Og ánægilegt að Birgitta skuli vera hérna með okkur. Þrátt fyrir að hafa unni mest á listasöfnum, velkomnar, þá sé ég alltaf betur og betur að ólík söfn þyrfti að vinna betur saman því fræðsla og miðlun er sameiginlegur þráður allra safna. Óháð því hvert umfjöllunar þeirra er, myndlist, náttúra og saga, en það er kannski önnur saga. Ég líkt og margi safnmenn og kennarar er þetta aldrei veik fyrir hugsunastarfi, en það væri við líklega ekki í þessu fæið nema svo væri. Ég lít svo á að það sé gríðarlega mikilvægt að við sem tiltölulega fámenn stétt safna fólks tölum þau verkefni sem okkur tekst að leysa í dagsins önn, lærum af þeim og af hvert öðru í leiðinni þannig að við getum mögulega smá saman breytt því umhverfi sem við störfum í til hans betra. Það er ekkert leyndamál að flest söfn á Íslandi eru undir mönnuð og oft er lítill sem engin tími til að pæla í því samhengi sem við störfum í. En praktík, þar að segja hvernig við framkvæmum hlutina, er ákveðin kenning eða nálgun. Það er ákveðin kenning að horfast ekki í augu við safna umhverfið, peningamálin eða hvað það nú er sem brennur á okkur. Við þurfum að mínum að því að vera óhreytari við að deila þekkingu, það er ákveðin hugsjónfælin í því og það kostar ekki mikið. Við þurfum að þora að taka þá áhættu sem að mögulega fylgi því að miðla af misgóri reynslu, eða misstórum verkefnum og horfast í augu við okkar eigin safnaraunveruleika á 2001. öldinni til að geta endurskoða hann og bætt. Þá eru flestir varnaglar slegnir og málast nú að sér að kynningunni. Kveikjana því verkefni sem hér er til umfjöllunar var svo að Birgitta Spur, sem situr hér með okkur í dag, safnstjóri Listasafns Sigurjóns Ólafssonar, sem nú er deilt innan Listasafns Íslands, hafði samband við mig í lok október 2009 með þessum orðum og ég fekk leyfi hjá henni til að deila þessum með okkur. Komdu sæl, Almadís mín, elskuleg, hefur verið að kíkja á fræðslu síður Listasafns Íslands og Listasafns Reykjavíkur og það liggur við að mér fallist hendur. Svo mörgur orðin hinn ýmsu efni og dýrt hlýtur þetta vera með aðstoð Gagarin og ónefndra styrktaraðila. Heldur þú að hægt væri að útbúa einföld verkefni sem gerðu allt í senn, örfa ímyndunaraflið, væri fræðandi en ekki kæfandi í orðum og einnig leiðbeinandi verkefni sem nemendur vinni í skólanum. Að veikum mætti hef ég sett saman nokkra línur og ef þú hefur tíma þætti mig vænt að heyra frá þér. Gott var einnig að fá hugmynd hversu marga vinnustundi þú myndi áætla. Kær kveðja, Birgitta. Þar með hófst okkar samtal þetta verkefni og hvaða hugsunumanneskja getur sagt nei við svona fallari beini. Ég sá strax fyrir mér að möguleika á því að tengja verkefni þá nýrri aðalnámsgrá grunnskóla sem samin var 2007 og átti að vera að fullu komin í framkvæmd 2010.
Sóttarinn styrkt í safnarás og á fimm forsendum og hann fjekkst. Verkefni var hugsað sem stuðningu við kennara í þessum námskrárbreytingum. Raunin varð hins vegar svo að námskrár grunnskóla frá 2007 var aldrei tekin í notkun í skólakerfinu eins og tilstóð og þarna var fyrsti forsendubrestur verkefnisins kominn. En til að afgreiða kreditlistan strax þá erum við Birgitta báðar skrifaðar fyrir verkefninu sem höfundar að bæði að hugmyndum og texta. Verkefni var unnið í mjög langri og góðri samvinnu og sátt. Birgitta þekki verkin manna best og er vön að ritstýra bókum nema hvað að við þurftum oft að rökræða og einfalda texta eða verkefni þannig að þau hentuðu kennurum á grunnskólanum. Fyrrum samstarfskona mín hjá listasafni Reykjavíkur, Klara Þórólfsdóttir, aðstoðaði við hugmyndavinnu og verkefni á tímabili og fékk greiddan hluta styrknum. Ég sá uppsetningu, hönnun og frágang verkefnisins sem tók mun lengri tíma en áætlað var. Og í raun, svona eftir á að hyggja, þá gleymdist reynilega að gera ráð fyrir hönnun verkefnisins og tæknilegum frágangi. Geirfinnur, starfsmaður listasafns Sigurjóns Ólafssonar, tók myndir sérstaklega fyrir verkefnið og vann að myndvinnslu ásamt Sigurði Gunnarssyni, starfsmanni listasafns Íslands, sem kom að verkefninu í blálókin. Þá var mikið mannabreytingar í listasafni Íslands og fólk í leyfi af ýmsum toga sem tafði verkefni fremur en hjálpaði því á síðustu metrunum. Við Birgitta drógum sem séð vagnina mestu, þá var frábært fólk sem las verkefni margoft yfir, en hér eru þeir helstu sem nefndir hann af. Þessi texti er sem sagt lóðréttur á forsíðu PDF-skjalsins. Okkar upprunalegu markmið voru sem sagt að örfa hugmyndaflug grunnskólanema sem með því að búa til einföld verkefni og leiðbeininga fyrir kennara sem væru fræðandi en ekki kæfandi orðum eins og Birgitta orðið það svo skemmtilega. Þetta fannst mér ekki mikið mál og langaði að leggja þessu litla safni enn og aftur lið. Eins og með öll verkefni þá þarf að alltaf að hafa bakgrunn og samhengi í huga og ég hafði sem stunnið áður fjölskylduverkefni fyrir safnið og hér, sem hér sést, en fór ekki mikið fyrir á sínu tíma og líklega því maður var ekki nóg duglegur að tala það sjálfur. En á einhverju tímapunkti var ætlunin að byggja á þessari nálgun en svo var ekki raunin. Það sem sagt, taki eftir þessari þrískiptingu, manneskur, ímyndunarafl, dýr og þessi litir að þetta hélt sér í áframhaldinu þó að innihaldi séu verið sér. En þetta var sérst fyrir fjölskyldur og það var sett upp sýning sem var merkt í samræmi við verkefni, sérst það voru svona eins og grænpunktur eða gulupunktur eða appelsínugulupunktur og fjölskyldur gátu leist þennan fróðu leik. Þetta var í febrúar 2009 og má segja að það hafi verið undanfarið safnabeltisins sem að kannski eitthvert ykkar kannast við. En það var hlut af mínum, minni meistarapróðsansókn 2007 sem ég þróaði þessi inn í prototípu og gerði varða veruleika 5 árum síðar við listasafn Reykjavíkur þegar styrku fjast í verkefni. Svona bakgrunnur og samhengi þá er sem sagt kom ég líka að flökkusýningum og eða kom þeim á koppin 2008 hjá listasafni Reykjavíkur og þar voru fræðslupakkar sem tengdir eru aðalnámskrá þannig að ég taldi þetta nú vera svona tiltölulega einfalt að aðstoða Birgitta við þetta verkefni. Og ég vek athygli á þeirnum tengingum til að undirstrika að fræðsluverkefni taka langan tíma í þróun og þyrftu helst að hafa stóran hóp af fólki til að framkoma þau. Það er líka mikilvægt að byggja á fyrir reynslu. Með þetta í farteskinu var lagt af stað við gerð verkefnisins farvegu myndlistar til framtíðar. Þetta verkefni fekk stórt nafn og fróðleikur og 25 verkefni fyrir grunnskólanema og kennara sem byggist á listaverkum Sigurjóns Ólafssonar sem fæddi var 1908 og dó 1982. Listasafn Sigurjóns Ólafssonar er eitt af best geymdu leyndamálum í Reykjavík að mínu mati og það var stofnað 1984 segi. Ef þið hafi ekki komið þangað þá mæli ég eindregið með því. Staðsetningin ein og sér er einstök. Eins og þið heyrið þá er ég mjög hrifin af safninu og fannst mikilvægt að leggja mitt að mörkum við eflingu þess þrátt fyrir að vera sjálf í fullri vinnu á öðru safni og rúmlega það. Mér fannst mér rennar blóði til skyldunar að hjálpa til og leita á þetta sem eins konar sjálfboðlega starf í þágu þessa litla safns.
Það fékkst reynda styrkur í verkefni svo eins og ég myndist á í upphafi. En þegar deila þurfti honum á mörg ár og nokkra aðila þá var lítið eftir. Ég tók verkefni að mér fyrir Listasafn Sigurjóns og fannst því snúin staða komin upp þegar safnið var hluti af Listasafni Íslands 2012. Ekki það að ég hafi nokkuð á móti Listasafni Íslands, en mín vinna byggir á hugmyndafræði Listasafn Reykjavíkur sem hefur hingað til starfað á ólíkum nótum. Þessi breyting var ákveðin forsendubrestur að mínu mati, en ég vildi engu síður klára verkefni sem tókst á lokum. Hefði upprunalega tímaplani gengið eftir, hefði þetta ekki verið vandamál. En áætlað var að klára verkefni á 4 mánuðum, en það tók mun lengri tíma. Og fóru oft í salt vegna anna og tók rúm 4 ár, jafnvel lengur ef við teljum öll samskipti og allt með. Eitt af því fáa sem ekki breyttist frá upprunalegri styrkumsókn var að aldursskipta verkefnum. Það er að segja að búa til verkefni fyrir yngsta stig sem er 1. til 4. bekkur grunnskóla, miðstig sem er 5. til 7. bekkur og efsta stig sem er líka kallað unglingastigi eða 8. til 10. bekkur. Þarna var hálfstráði sem við heldum okkur í. Fyrrnefndum námskrám er einnig skipt eftir stigum, þessum aldursstigum og því hentum þetta tengja við þær. Það vantaði ekki metnaðinn í verkefni því til stóð að búa til 45 verkefni, 3 fyrir hvert aldursstig út frá 15 listaverkum. En þá áttu listaverkin að vera þau sömu í raunni. En tengja þær við 3 ólíkar námskrár, listgreinar, lífsleikni og upplýsinga og tæknimennt. En áherslur miðu við að ná markmiðum sem sett voru með þessum námskrám. Og lendingi varð hins vegar 25 verkefni sem eru þá 25 ólík listaverk, ekki 15 eins og var uppálega talað sem og verkefnið hefur skýrskotanir í nýrri og gjörbreyttar námskrár. Það tók töluverðan tíma að kynna sér nýjar námskrár og átta sig á áherslum þeirra. Verkefnið á heima á netinu, ég bara sýni ykkur þetta við förum á eftir í hérna PDF-skjalið, sem að er þetta niðurhala, þetta er lso.is og verkefnið er þarna næst til vinstri á skjalinu. Og í raunni það sem að hefur verið gegnum gangandi þráður í verkefninu frá upphafi var að nota þessa fínu rafrænu listaverkaskrá sem hefur verið aðgengileg á netinu frá 2007. Birgitta Spur er eigandi höfundaréttar myndefnis og gat því leyft aðgang að verkefnum á netinu óháð annmörkum sem flest önnur söfn þurfa að glíma við. Og þetta aðgengi að safnigninni er einstakt á landsvísu eða var það að minnsta kosti og ein grunn fórsenda verkefnisins. Og þetta breyttist pínlítið þegar Sarpur var gerður aðgengilegur 2013 fyrir rúmu ári og mér fannst það að vera svona enn eitt forsendu bresturinn en samt ekki vegna þess að eins og hefur komið í ljós að þá er fólk að glíma við höfundaréttamál við myndbirtingu innan Sarps líka. En það sem sagt ég þurfti að skrifa inngangin að verkefninu upp á nýtt og ræða þar báða gagnagrunna þó að verkefni styðist alfarið við þessa listaverkaskrá LSO eða Listasafn Sigurjóns Ólafssonar. Verkefni er einnig að finna á heimasíðu Listasafns Íslands undir flipanum fræðsla, sjáuði hringin þarna utanum lengst til hægri eða já. Sest undir fræðsla og upplýsingar og er frekar neðarlega þar á síðinni. Þar gleymist nú að tilgreina Birgittu sem meðhöfund en ég sé að sko þegar ég skilaði verkefnin af mér sem var í ágúst á þessu ári að þá hérna var ég bæði með þyngri útgáfu og léttari útgáfu og myndi gjarnan vilja sjá þær báðar á þessum söfni þannig að fólk hefði val. En ég sé að einungis léttari útgáfan er þarna. En við getum nú bætt úr því. En þetta eru 40 blaðsíður í A4 stærð og þurfti því að létta það aðeins. En hérna hefði verið frábært að hafa aðgengi að tæknifólki sem hefði leist svona mál fyrir okkur á þess að skerða gæði. Ef við vindum okkur þá í PDF-skjalið, ég ætla að reyndar ekki að fara úr glærunum alveg strax, en þá
er verkefni skipulagt þannig að hvert aldurstig er táknað með bókstaf. Upsilon fyrir yngsta stig, M fyrir miðstig og E fyrir efsta stig. Þetta minnir pínlítið á hérna, gamla verkefni eins og hérna, kannski getið séð. En, og hverju aldurstigi fylgir upplýsingapakki fyrir kennara sem útskýrir af hverju tiltekin listaverk voru valin, bakgrunnsupplýsingar um þau og útskýringar og myndir af verkefnum fyrir nemendur. Það eru 8 verkefni fyrir hvert stig og 1 auka verkefni fyrir efsta stig. Og þau eru merkt þá upsilon 1, upsilon 2 og svo framvegis og svo M1, M2 og E1, E2 og svo framvegis. Það eru 3 hlutar í hverju verkefni. Það, já, sem sagt, hvert verkefni á öllum aldurstigum er með 3 hluta, skoðaðu og svo kemur heiti listaverksin sem er verið að skoða, sem hvert verkefni tengist. Þarna eru nemendur beðnir að taka eftir atriðum í listaverkinu sem tengjast markmiði þess en tillögurnar eða listin er engan veginn tæmandi. Ef kennari sér tengingar sem hann telur að hendi sínu nemendum, þá er það í fínu lagi. Við mælum að sjálfsögum með því að listaverkin séu skoðið í návígi, ef mögulegir á því og voru verkin valin með það í huga. Það er að segja listaverkin, sérstaklega í miðstigi sem að einblínir á útilistaverk, að þau voru valin með það í huga að þau eru staðsett á nokkrum stöðum á landinu, ekki bara á höfuborgarsvæðinu. Síðan var spurningum varpa fram undir hlutanum spáð og spekulerað til að vekja frekari umræður og rýni í listaverkin, að lokum með hvað til úrvinnslu á því að skoða spá og spekulera með því að búa til eða skapa. Stungið er upp á hugmyndum um samvinnuverkefni eða einstaklingsverkefni og mögulegarnir fyrir margir. Á yngsta stigi eru krakkar á aldrinum svona 5-10 ára og hér sést skipulagið fyrir þetta stig. Það eru nokkuð dæmi um verkefni fyrir þetta stig sem sést hérna. Myndirnar þarna uppi og ef ég dró þetta bara saman úr upplýsingapakkanum bara til að sýna ykkur að sést hver upplýsingapakki er þá líka með svona einkenni staf og við val á listaverkum fyrir yngsta stigi var reynslu heimur barna, forvitni, þeir lífið og tilveruna, fjölskyldilíf og leikur hafðir í huga og hvert verkefni inniheldur nokkra útfærslu möguleika sem hægt er að sníða að þörfum hvers nemendahóps. Og það má nýta verkefnin bæði rafrænt og prentað út. Þau voru í rauninu svona hönnu með það í huga að það var rétt að prentað út líka. Og hluti verkefninsins felst í að þjálfa nemendur í að leita að rafrænum gögnum. Fletta til dæmis upp í þessari listaverkaskrá sem að þarna er, og það er talað rennilista, sem það er þetta skoðana eftir, númerum og heiti verka og sérst að þau öðlist þjálfin í að skoða skrána. Við vala listaverkum fyrir miðstig, þar eru krakkar á aldrinum 10-13 ára, að þar fyrir þennan aldurshóp voru aðlega valin út í listaverk eins og ég myndist á og sem gefur tilefni til að vinna verkefni kannski gildi myndlistar í samfélaginu fjalla tilgang safna, til hvers eru minnisvarðar eða til hvers eru söfn og af hverju mikilvægt að varðveita listaverk fyrir komandi kynslóðir og stóra spurningar eins og einhverjar stóra spurningar. Verkefnin eru 8 sem áður fyrr og bjóðu upp á nokkra útfærslu möguleika sem hægt er að sníða eftir þörfum. Og fyrir efsta stig að þá er aldurshópurinn 13-16 ára unglingar og við vala á listaverkum fyrir þennan hóp. Aldurshóp var haft í huga að tengja þau ólíkum vinnu aðferðum Sigurjóns, sérst á 50 ára tímabili. Einnig var lögð áhersla á að tengja listaverkin við evróska listasögu þegar við átti. Meiri áhersla var lögð á umræður um þau, um listaverkin og vangaveltur út frá þeim. Sem þessi aldurshópur er mögulega í myndlistarvali. Þá var einnig boðið upp á tillögur á praktískum verkefnum
Þau eru opnari en verkefni yngsta og miðstigsins og því auðvelt að aðlega eftir þörfum. Hver var svo niðurstaðan ef ég reyni að draga þetta saman? Ég lít svo á að helstu markmiðum verkefnisins hafi verið náð. Þau urðu 25 í stað 45 og heldur flóknari en upphaflega var rætt. Ég get svo sem ekki alhæft það hvort okkur hafi tekist að örfa hugmyndaflug grunnskólanema til þess þyrfti að fylgja verkefninu eftir og ræða við kennara sem nota það. Verkefnið langt frá því að vera fullkomið og beðið sérstaklega ábendingar á blaðsíðu 3 í verkefninu og hinga til að engar ábendingar borist þrátt fyrir að við vitum að nokkrum hnökrum hér og þar og ég fann tvo bara í morgun við að hérna skoða það og, en kosturum við svona PDF-skjal að það er ekkert mál að laga það og kostar ekki endurprentun eða neitt slíkt. Leiðbeiningar til kennara reyndust nokkuð snúnar þar að segja að finna jafnvægi milli þess að ræða á listfræðilegan hátt stefnu og strauma er snúa á listaverkum og hæfilega nákvæmar upplýsingar sem þjónuðu tilgangi þessa verkefnis fyrir þá kennara og nemenda. Það er aldrei hægt að gera öllum til geðs en eitthvað sem hafa þurft í huga í þessum hluta verkefnisins og auðvitað hefðu átt að vinna þetta í samráði við kennara aðra enn okkur sjálfar en það var heldur ekki gert ráð fyrir því tímarammanum sem teygðist svo óskaplega á. Verkefnið mjög vel afmarkað og skipulagt og tekið mið af aldri og þroska nemenda fyrir hvert aldurstig og þörfum kennara sem við gáfum okkur reyndar fyrir bakgrunnsupplýsingar listaverkin og spara þeim sporum. Ég hugsa með okkur að það myndi auðvelda notkunnina ef við gæfum þeim þessar bakgrunnsupplýsingar. Átta verkefni voru valin fyrir hvert aldurstig, eitt auka verkefni. Innan hvers verkefnis eru þessi þrír hlutar sem ég hef rætt, skoðað, spáð og spekulera og búið til. Þá er verkefni mjög sveigjanlegt í notkun sem ég tel gríðarlega mikilvægt. Það er hægt að vinna það á skjá eða prent út og það eru alltaf nokkrir útfærslu möguleikar í boði til að sníða eftir þörfum. Mesta afrekið var engu að síður að ná að klára verkefni þrátt fyrir alla forsendubresti þess og snúnar aðstæður. Það hefði verið magnað að hafa hóp fólks með í þessu verkefni svo ekki sem minnst á tæknigúrúa. Ég sá til dæmis alltaf fyrir mér að myndirnar af listaverkanum gæti snúist í PDF-skjalinu sem hægt. Og þannig að öll sjónarhorn væri sýnilega því við erum að hérna, þetta er allt þrívíð verk eða flest, vel flest. Og sem sagt, en hvorki ég nýja hvort safni, við gátum ekki fundið út af þessu, vorum ekki með réttu forritin eða græðnar eða eitthvað svona. Þannig að það er alltaf hægt að bæta, en þetta var leist, ég ætla að sýna ykkur hvernig þetta var leist öðruvísi inn í listaverkaskránni. Svo kannski bara að lokum í þessum fyrirlestir þá langar mig að skerpa á stóra samhenginu. Þannig að við getum sjálf metið hvar við stöndum. Ég þýtti lauslega lista úr skýrslunni Museums, Libraries and 21st Century Skills frá 2009. Þar sem annars vegar er dregin upp mynd af 20. aldarsöfnum og hins vegar 21. aldarsöfnum og áherslum í starfsemi þeirra sem fræðslustofnanir eða Learning Institutions. Og það er nokkuð ljóst að ætli söfn sér að fylgja þeim straumum og stefnum sem 21. aldarsöfn leggja áherslu á og nýja innan gæsalappa safnafræðin, þá þarf mun meiri tíma og rými í starfsemi safna fyrir fræðsluverkefni sem þessi og þau eiga auðvitað ekki að taka svona langa tíma. Mín reynsla eða niðurstöða gagnvast þessu verkefni er sú að það fór margt úr skorðum, ekki bara fyrir þættir sem ég hef nefnt nú, þegar heldur einnig persónulegi þættir eins og áföll og flutningar og þess að það er, en þannig er lífið og því ekki sniðut að fáir axli ábyrð á verkefnum sem þessu. Í dag finnst mér algjörlega galið að taka mér svona verkefni án þess að vera í velskilgreindu kannski hlutastarfi eða ekki ofan á önnur störf og ég flokka nám sem starf. Samvinna er algjört lykilatriði og að starfa í víðtæku samráði eins og liður 5 tilgreinir í stað þess að starfa sjálfstætt í einangrun. Aðalmálið er þó að gefast ekki upp, ljúka við verkefnin, þrátt fyrir að forsendur breytist, koma þeim í notkun og gera betur næst. Þar sem styrkir eru líflína svona verkefna sem þessa,
eða verkefni sem þessa. Mætti eftir til skoða eða það væri hægt að búa til einhvers konar stuðningsnet eða aukin sveigjanleika innan styrkjakerfisins fyrir þau söfn sem eru nógu hugrökk til þess að vinna verkefnum sem þessum. Þannig að fleira hef ég ekki að segja verkefni en mér langar að sýna ykkur hérna aðeins að sjá. Ef við kíkjum á Já, þetta svo og sjá hvort ég geti minkað þetta hérna. Sem sagt, ef við förum inn í hérna Þetta ennþá svona daldið stórt, ég þarf að veit ég hvernig ég get minkað sko, þannig að ég sjái væri bara minkað þetta svona þannig að þetta sjáist Þetta stækka kassan sjálfum Sko, ef við hérna, ef maður fer inn í verkefni sko, nú í rauninni ef ég fer hérna inn á eins og hérna listasafni Íslands undir fræðsla, nú, hérna, upplýsingar Nei, ok Ertu búin að vera netið fyrir þetta? Nei En ok, ég hef þetta bara hér, semst, Já. Maður fer í hérna Þetta var í net fyrir Já, ok Sko, maður nær í verkefnin á þessum, hérna á þessum síðum og þá lítur það svona út og það er þetta skoða sem sagt opna hérna bookmarks og þá getur maður farið í blaðsíðina bara hverja fyrir sig eða séð allar blaðsíðina svona það sem ég ætla að hérna virkar þá ekki neti, þú eru þá að tengja neti fyrir mig Já, ég er hérna Ok Þar Og ég með hérna, náttúrulega, hvar hérna, ég kann ekki þetta á makt. Nei, ok, akkur þetta er líka. Hvar velur net, bara eins og einu aður, það eru samastað. Sko, ef ég fer bara í Firefox hérna, já, hérna kemur, sko, þetta er reyndar eitthvað sem ég gerði áður. Finnst eitthvað tæknin ekki skemmtileg, alltaf eitthvað. Þetta er semst listaverkaskáin sem ég var búin að skoða heima. Og þetta, en semst ef ég fer í til dæmis forsíðu að þá kemur serverinn ekki upp Já, en það er allt í lagi en þá ef að er hann offline þá nei, bara hvernig maður velur neta á svona tölvu það er hérna ámokjörn í málsvöld nei, það er bara einhver einn dag ég bara kann ekki Ólöf, kom þú hérna já, hvar Wi-Fi? En sko, það skiptir einhver máli í rauninni, sko, það, eða jú, kannski? Já, það skiptir, jú. Ég held að vera með lengri línu, það eru ofta svona Wi-Fi eða hérna við. Já, sem sagt, hérna. En þú gætir farið neyri. En, ok. Settings. Settings? Já, við erum alveg mínútur í þetta, það er alltaf. Sko. Það getur það að vera neyri. Hérna einhvers staðar? Já, það er svona tannhjól. Nei, það er... Ég ekki með það á, sko. En ok, það er allt í leið. Öflið. Hérna? Já. Ok. System. Og hvað? Og í hvað? Network. Já. Þetta læri maður eitthvað nýtt. Já, hérna er Wi-Fi. Hérna er Wi-Fi, ok. Og join eitthvað. Hvað get ég joinað? Fyrirlestarsalur. En það kemur ekkert upp. Nei, ég kann skrifa það. Það var að skrifa það. Ha? Það kom hann að... Fyrirlestir, hérna? Já. Ok. Er komið? Connect. Connect. Yes. Svona þetta.
Ok. Continue. Hvað brásir er þetta? Firefox, ok. Ok. Þá ætla ég bara að fella þennan niður og sjá hvort þetta virki hjá okkur. Sem sagt, ég var búin að taka hérna nokkur dæmi. Við fyrir að blessa við fjögur í verkefninu. Ætla ég að svo ég sjáu eitthvað hérna. Þá er ég sem sagt á yngsta stigi almennar upplýsingar og ég fer þá hérna í þessa listaverkaskrá og þá tengir mig í hana hérna þá get ég farið að leita að verkefni og þetta eru bakgrunnsupplýsingarnar hérna. Já, ég ætla að sýna ykkur þetta hérna. Sáuðu þetta? Sáuðu textan hérna? Eða á ég að stækka þetta eins? Ok. Sá. Svona 100%. Ok, nú sjáðu þetta vel. Ok, þá var semst verið að tala hérna verkefni, semst fyrsta verkefni á yngsta stigi og fyrir kennarana þá eru semst krækjurnar fyrir önnur verkefni semst virkar. En í verkefnunum sjálfum fyrir krakka þá eru þar ekki virkar af því þau þurfa að fara inn og leita sjálf og semst við vildum ekki gera þetta fyrir þau. En hérna ef við kíkjum bara semst hér er verið að tala form, línur og lögun og hérna tillaga að því að ræða mismunandi línur, hvassar línur, mjúkar línur og þarna er valið listaverki börnaleik eftir Sigjón sem að hann sko tengingin var svo að hann er að líka eftir hugmyndaheimi barna og svo sem sagt erum við að benda á að það er þetta skoða skissur eða tengt verk sem sniðutur að láta nefndu finna í listaverkarsanu þá kíkjum við hérna já, kemur þetta upp sko flott og þá, þetta er svo stórt allt maður sjá kannski bara zoom out nei svona þá sem sagt kemur hérna kemur þetta í listaverkaskránni nei ok slöf og mínus já og svo kemur sem sagt svo kíkjum ára næsta og þá kemur þetta upp hérna en í listaverkaskránni er líka hægt að sjá sko þú veist þarna eru tengingar á milli líka og það er þetta að sjá sem sagt sýningarnar ég hefði viljað tengja þetta allt, hafa þetta allt virt hafa kannski PDF-skjölun á bakvið og svona en það kannski kemur að því seinna og hérna svo eru myndir hérna til dæmis eins og hvernig þetta var í hérna, hvað er slufa mínu segiru já, ok já hérna eitthvað gömul mynd hérna úr Hvað, er þetta í landsbankanum með það? Já, 77, já. Og hérna, og svo hérna, sem sagt, útibú landsbankans. Á Akrinn segja það ekki, já, einmitt. Þannig að þetta er svona dæmi um það hvernig við erum að reyna að hvetja eða semst, hvernig kennarar eru hvatt til að reyna að tengja þetta verkefni þá öðrum skissum og slíku ef ég hoppa hérna yfir í ég ætla að sýna ykkur hérna get ég ekki farið svona svo skur hérna já, semst að við skoðum verkefni Ursulon 8 eða E8 þá sem sagt og það er nú aldeilis við hæfi núna þegar í miðju Elgosi að skoða hérna náttúruöflin eða sem sagt vísun listaverk sem að vísi náttúruöflin og hér sem sagt surtur tengingi í hann þá kemur hann bara svona upp og
Svo er vísað í önnur semst nöfn annarra verka sem gefa vísbendir í konum náttúrutengingar eins og sólstafir hérna. Og hérna gróandi. Hringrás. Ok. Ef ég kíkja yfir á blaðsíðu 7 hérna fyrir miðstig að þá vorum við með alls konar kúnstir hérna með sko að hérna reyna að nýta okkur hérna Google Map sko að reyna að staðsetja hvar listasafn Sigurjón sko þú veist, við viltum sjá nú, fer þetta bara yfir, já ok svona, semst að hérna, við myndum sjá það á korti svo fórum við út í að hérna getið staðsett sko Íslandsmerki sem eru við Hagatorg að reyna að staðsetja það svo gerum við hérna smá tilraun með að lesa grein sem birtist í mokkanum stundum lendir maður því að þurfa að segja lá þú veist það fyrir bara eftir brásurnum og þannig sem sagt grein í morgunblaðinu 1994 það er aldrei lengi alltaf að það reyndar hérna Íslandsmerki og súlurnar þannig að það sé þetta vinna kannski jafnvel hérna ritgerðið eða reyna að vinna eitthvað meira og dýpra með verkefni og það eru sko óendanlega möguleikar til þess að tengja svona við bara rétt svona snertum yfirborðið í þessu en ef við gerum sko ef við skoðum hérna númer 8 sérst blasi 8 að þá er fjalla hérna sérst skilgreining á, já, stundum lentum við svona smá klemmu með eins og Æsa Sigurjóns las yfir og hún vildi fá skilgreining á módernisma þannig og það nú ekki léttverk að skilgreina módernisma kannski og sérstaklega ekki fyrir kannski kennara sem að við erum að hugsa kannski kennara sem eru með engan bakgrunn í myndlist en hérna þá tókum við þar á að tengja þetta hérna við bara Wikipedia En ég meira auðvitað er hægt að ná sér í miklu betri skilgreiningar en þetta er allavega svona tilraun til þess að sko hérna tala hugtökin og annað slíkt og síðan verkefni sem sagt verkefni M3 sem hérna holskefla að það og við erum ennþá í sko kennarapakkanum hérna að það er talað að virkja rými og þyngdapunkta Og það er tengt við önnur verk að mér fannst alltaf skemmtilegt að tengja þetta sko því nú er verkið sko þetta alltaf gömul myndaverkinu og það við félagsheimili Stapan í Keflavík sem að kannski fólk þekkir ekkert eða veit ekki hvað sérstaklega þegar Stapin hefur breyst en nú komið Rocksafn Íslands þar þannig að hérna, tengja þá við bara að það er þetta kíkja á það að þú getur farið á Rocksafn Íslands og tekka á því og kannski farið í ferð og skoða listaverkið og mögulega Rocksafn Íslands í leiðinni en hérna já, ef við skoðum hérna já, þarna sá ég mitt eitt sem þarf að laga, þessi tengil virkaði ekki morgun en mér langaði að sýna ykkur hérna hvernig við leistum þetta með að skoða verkin sem sagt frá mörgum sjónarhornum og svo Ok, þá það, ef við förum hérna í blungun, sem hérna aðeins fyrir ofan. Blungun, ok, og þannig er hægt að kíkja á sko mismunandi afsteypur og ef við kíkjum hérna þessa afsteypu, tók hann geirfinu nokkra myndir og lét bara hérna, setti það bara svona inn. Vistu, við gátum ekki sett þar inn beint í skjalið. Þannig að þetta skoði það frá öllum sjónarhornum inn í listaverkaskránni og það kannski bara ágætt að því við viljum að hún sé notuð. Svo var hérna á blaðsíðu 10, þá fannst mér þetta var mjög flott hugmynd hjá henni Birgitu að hún vildi tengja sem sagt frásögnina fólætsmerinni og tengja það við svona riddara hesta sem eru kannski algengari í öðrum menningarlöndum og hérna og þá og tengdi hérna við sko semst að bera saman
klifja hestinn og hérna þessa riddarastyttu eftir Bertel Thorvaldsen og það, hérna erum við með sko tengil inn á Thorvaldsen safnið hérna og sem sagt af þessari styttu hérna sem við erum að tala um og til dæmis það þetta kannski æfa sig í dönsku og skoða síðuna á dönsku og hérna nýta í dönsku kennslu kannski og ensku líka ég vona hann virki, já, ensku líka það sem styr hérna og það náttúrulega ótal möguleikar þarna til þess að tengja þetta við tungumálakennslu og þetta í rauninu bara svona tillaga þarna en mjög skemmtilegt dæmi að hérna svona hvernig hérna, já, bera saman svona kannski okkar íslenska raunveruleika við raunveruleika annar og hvernig hérna já og ef við kíkjum sko á nei, betur með ef við kíkjum á blaðsíðu 13 hérna þarna er eitt sem þarf að laga óþolandi þegar fólk, þegar sko okkur langaði hérna að sýna vídeo og þá kom svona, very sorry þær eru búin að breyta síðunni en ég er búin að finna linkin og þú veist, bara linkurinn breyttur hjá þeim og þannig semst er þetta að sjá vídeo af því hvernig afsteypur eru gerðar í málum og mjög áhugaverð síða og gagleg en þannig linkur sem að bara breyttist frá því ágúst sem hérna þarf að laga en hérna af því við vorum í Berlín hérna daginn þá sem sagt við erum að tala hérna um verkefni um hana Svövu Ágústdóttur sem er og erum að ræða sko aðferðina það er mótað í leir og leirmódel stundum styrkt með járni annars slíkt og svona vera að segja frá þessari aðferð hvernig bronsafstipan er framkvæmt og tengingin svona höfustelling og prófíl Svövu minnir margt á frægustu drottningamynd listasögunar og þá settum við Wikipedia aftur og hérna og þar er verið að tala um hana Nefertiti sem að við vorum svo hefnar að fá að sjá í Berlínum daginn en þetta allavega þetta gefur okkur kannski einhverja hugmynd um það en ég hviti okkur náttúrulega endriði til þess að fikta bara og skoða og prófa sjálf en ég semst er tilbúin í spurningar eða eru einhverjar Já, takk hérlega fyrir hérna forvitnilegt erindi og til hamingju með alveg frábært verkefni. Takk. Hérna ég svona þrjár spurningar. Fyrsta spurningin snýr að hérna fyrirmyndunum, hvort þið ættuð einhverja fyrirmyndir að þessu tilfellinu verkefni. Önnur spurningin er svo hvort að þið ættið að fylgja þessu með einhverjum móti eftir, hvort þið séu byrjaðar á því, eða hvort það safni sem byrjaði á því. Og það kannski sérstaklega inn í skólakerfið og hvernig það nýtast inn í innan þessum stigum, skólastigum. Og svo kannski þriðja spurning sem snýr að SARPI er einhverjar pælingar eða hafa verið einhverjar þreifingar um það að reyna að tengja þetta tiltekna verkefni inn í SARP. Flotta spurningar. Hérna, fyrirmyndir, já, ég sem sagt myndi segja að hérna, minn bakgrunnur og reynsla allavega fyrir mína parta við hérna, starf mitt í listasafni Reykjavíkur hafi komið á góðu gagni og náttúrulega að hérna, svona tenginga við námskrá og annars líkt þannig að ég myndi segja að það hafi verið svona fyrirmynd í bakgrunni en kannski ekki bein fyrirmynd ég veit ekki hvort að verður að hugsa um einhverja fyrirmynd sem hefur í huga en hérna hvað segir þú Birgitta? Nei, ég vissi bara að það er fullt af myndum á netsíðna sem ég fannst ætti að vera upplagt fyrir kennara að nýta sér systema til að vera með einhvern fræstu efni í höndunum. Já, náttúrulega, sko, kannski fyrirmyndin sprettur upp úr þessa listaverkaskrá sem var aðgengileg og það er náttúrulega
einstakt tækifæri að þurfa ekki að glíma við þessi höfundarréttarmál og gera þau þannig aðgengilegri og svona að þau hún verið nýtt á í kennslu. En það klárlega sko það eru til náttúrulega fullt af fyrirmyndum eins og þetta, þessi teachers packet sem eru í mörgum söfnum erlendis sem að við nýttum okkur í gerð hérna fræðslupakkana fyrir flökkusýningu listasafn Reykjavíkur sem að ég náttúrulega hef verið að skoða og hérna þannig að ég myndi segja að fyrirmyndin væri í rauninni bara þetta er eitthvað sem mjög algengt og alveg eins og bakpokana eða svona verkefna bakpoka eða sem er svona kannski hérna algengara erlendiseldrun hér en ok, það var fyrirmynd, það var sem sagt, hvað ætlum við að gera við þetta núna? ég legg þetta dalti í hendurnar á safninu sjálfu núna sem sagt Rakel Pétursdóttir er sem sagt sér fræðslumálin í listasafni Íslands og listasafn Sigurður Jóns Ólafsson er deild innan þess safns en hún er í rannsóknarleyfi og Kristín Dagmar sem að starfaði einu sinni við listasafn Reykjavíkur hún sem sagt er að lesa hana af og ég bara legg þetta í hendurnar á henni hvernig þau vilja gera þetta en ég alveg til í að mæta á kennarfundi eða hvernig svo sem hérna það verður en auðvitað höfðu þurft að sko auðvitað þarf að fylgja þessu eftir og kynna í talningum sko bara það að kynna verkefni er heilmikill handleikur og það verður að kynna það verður að fylgja því eftir og bara djöflast í fólki að nýta sér þetta það verkefni var í rauninni kynningarefni fyrir veturinn fyrir Listasafn Íslands hérna það var sent út veggspjald ég reyndi að ná ekki í hana Kristínu Dagmar til að fá afrit af því en það var gefið út semst veggspjald með það sem hérna í rauninni þetta verkefni er tilgreint sem svona þeirra fræðslu framboð fyrir þetta skólaár og hérna ég hefði að sjálfsögðu vilja sá nöfnin okkar þar nefnd en hérna maður verið líka bara þú veist hérna ég mér mest í munna þetta sem notað og auðvitað væri gaman að reyna að fylgja því eftir og, en það ekki nein plön það konkrét plön en það hefur verið svona rætt ýmislegt rætt þriðja spurningin var Sarpur ég, nú veit ég ekki hver áformin eru með sko listaverkaskrána Sarp það samtal en það er klárlega hægt að nýta sér svona verkefni við gagnasöfn eins og Sarp en það samtal veit ég bara hreinlega veit ekki hvort að það er eitthvað í gangi þar varðandi sem sagt áttu þá við hvort að listaverkaskráin fari þar undir eða hvað? Já, eða hvort að sé einhver sem já, hvort að sé einhver svona einhverja þreifingar það að auka til dæmis við þetta menntunarlega hlutverk samt sem er tengingu við það er náttúrulega væri upplagt að hafa rými innan SARPS fyrir svona verkefni þar sem þau getur bara verið aðgengileg við hliðin á verkefnanum en þess að setja hliðin á sáttkostinum það verður náttúrulega frábært það er hérna og það er við höfum svo sem gert tilraunin til að reyna að fá fræðsluverkefni frá söfnum í hérna námskeiðum í safnafræðinni og fólk og söfnin liggja á þessu eins og ormur og gulli og vilja ekki deila verkefnunum og ég held að það sé bara kolröng leið, maður verður að deila verkefnum til þess að geta bætt ástandið og vera bara ófeimi við að deila og ekki alltaf Nei, alls ekki alltaf. Það er hérna, við höfum verið að reyna svona, já, gert misgóða tilhugun til þess að toga þetta út úr fræðsludeildum safna eða söfnum. En það er svona ákveðin feimni gagnvart því að þetta sé nú ekki kannski fullkomið eða nógu gott eða eitthvað svona. En ég held bara við þurfum bara sjá hvað er í gangi og ræða það opinskátt og til þess að bæta. Já. Já, það er eitthvað þrótt Mér langar alltaf að heyra aðeins, er haldið utan um svona
tölfræði kringum þetta til þess hvað þetta oft tekið niður eða niðurhandlað? Mjög góð spurning. Það kemur frá fleiri misvandi stöðum, mm-hmm. þannig að það er eftir kannski eitthvað einu miðlega stað. Mjög góð spurning. Ég bara veit það ekki. Veit ekki hvort það er haldið utanum það, en hérna, ég myndi bara mæla með því að sko, já, að hérna báðar heimasíðunar, það er örugglega ekkert mál að fylgjast með því. Hverjir eru að sækja verkefnið, hvaðan og við þurftum að hérna skoða það í mismunandi brásurum á mismunandi tölvum og svona og þá kom nú ýmislegt í ljós. Þannig að þetta er bara, sko, og við gjörsvæðanlega glemdum að gera ráð fyrir svona tækni stuðningi. Þannig að, hérna, ef að gagarinn vill hjálpa okkur, þá er það aðeinslegt. En, hérna, ég held að það væri bara mjög gott að fylgjast með því. Og, en hérna, og ég vona bara að hérna, það veri gert og ég skal koma með þessa ábendingu. Hérna, það þegar þetta sett upp í sem geti hefst þetta, er þátt að útprentur að möguleika? Já, já, í rauninni, já. Nei, þetta átti bara að vera sko, eins einfalt og aðgengilegt og að gæti mögulega verið. Og hérna, PDF er eitthvað svona sem allir þekkja og kunna prent út og eitthvað svona. Og sko, tæknimálum í skólum landsins eru nú ekki glæsileg. Þannig að hérna, sko ég ætla að sá þetta alltaf fyrir mig sem PDF-skjál að minnsta kosti til þess að byrja með en ég meina svo mætti náttúrulega að útfæra það og marganhátt og hérna það er þetta gerýmslegt úr hérðan í frá en hérna þetta er náttúrulega sko ég líti á þetta sem svona tilraunaverkefni sem að hérna er bara hægt að þróa áfram og bæta og laga. En við það er engin plön það að ég veit. Hæ, Alma, hann er komað til lestur. Þú mér langar þess að veita hvort þetta verið pröfa á nefnundum, á meðan þú voru að vinna. Nei, við töluðum það, en það var bara tímafaktorinn sem að hamlaði því, sko. Það var bara, þetta var bara ótrúlega erfitt verkefni í að, sem það var erfitt að klára það. Þetta var miklu umfangsmeira heldur en svona allavega ég sá fyrir mér í upphafi og þessar breytingar með hérna með námskrána voru dalti flækjustig og sex flutningar og eitthvað svona. En var gert ráð fyrir svona kynningu í upphafi hugmyndi að hugmyndin að eiga að vera kynning en sem skert á fyrir tíma í kynningu og það er svona hluti af sko í rauninni var uppalega pælingin bara að búa til þetta verkefni en Birgitta rætti nú oft með sko hvort við ættum ekki að pröfu að keyra það og eitthvað svona sem er bara mjög gott en ég leit svo á að það væri bara nauðsynlegt að koma því út þú veist, koma því út leifum fólki að koma með hérna athugasemdir og hérna áðurum við sko setjum það út á netið sko ég tel að innihaldi sé orðið mjög gott en það eru ýmsir svona útfærslu möguleikar sem að eru sem að þarf að laga og sjálfsögðu væri best að vinna þetta í samráði og samstarfi og allt svoleiðis en við vorum tvær í rauninni að mestu að vinna þetta Svo er síðast spurningin mm-hmm. Hvað var búið til Já, semst, hvernig er verkefni? Já, ég kannski sýndi ykkur það ekkert. Býttu nú, ég skal sýna ykkur hérna. Dæmi. Já, fyrir gefið, ég glemdi bara sýna ykkur hérna. Sko, þetta eru svona tillögur að, ef við förum hérna í, til dæmis hérna, börnaleik sem við kýttum á aðan. Svo. Það er allt eitthvað svo klunnalegt hérna á, hérna, sjáðu það. Sest, hér er verið að prófa að tekna útlínur undirbúið til, prófa að tekna útlínuformana fríhendis eða með því að leggja gagnsæðan pappír yfir myndina og draga í gegn, þetta er yngsta stíð. Prófa að tekna útlínur misþykkar og jafnvel klippa formin út, dökkum pappír eða líma og ljósan bakgrunn
breytist myndi með þetta, semst vera pæli í svona bakgrunnur. Hvað með að teikna útlínu hvers annars í bekknum á risastórt blað? Svona heiti þegar fólk er hérna dautt eða hérna. Semst, hvernig er innfaldasta leiðin til þess að teikna mannesku? Er það Óli Prik? Spyrjum við, já. Já. Mm-hmm. Hafið fengið einhver viðbrögð frá kennurum? Nei. Hafið tilfinningu hvort að séu það að nota þetta? Ekki, ég hef ekki fengið nein viðbrögð. Hérna, þetta er náttúrulega fór í loft bara núna í haust. Það hefur ekki verið haldin svona sérstakur kennarafundur en við erum í svona höfum talað það að við vildum svona kynna þetta sérstaklega. Og hérna, en ég vildi daldið að sko, ég vildi að semst safnið sem er í tengslum við sko sem heldur utan kynninguna að það, þú veist, það takið daldið boltan með það. Ég er alveg til að koma og þú veist ræða það. En mér finnst ekki, sko, ég náttúrulega hérna hef ekki kontaktlistann eða þú veist svoleiðis, en að sjálfsögðu þyrfti að kynna þetta og það eru umræður það. Og hérna, maður sé náttúrulega alveg milljón möguleika á því, þú veist, auðvitað hefði þurft að tala við fólk fyrir áður, fókusgrúpur og eitthvað svona. En það er bara, ramminn var mjög þröngur. Ég hafði lítinn tíma, við fengum aðstoð og það var bara óendanleg þolinmæði sem að hérna, Birgitta hafði og hérna, var til þess að okkur tókst að klára. Hún meira svo kom til mín vestur í Stykkisholm, hérna, tókum smá vinnutörð þar, en svo bara, svo fór það í salt í smá tíma og við tókum það upp aftur og eitthvað svona, en ég meina það bara reiknaði þetta allt inn í þá, hérna. Já. Já, má ég vil segja að þetta sé fyrsta kynningin? Já, þetta er fyrsta kynningin, já. Að segja hann bíl og hann, ég þér Já. Úttaldið og hugmynda, alla hugmyndirnar og allt sem við höfum allt saman og diskussjónirnar. En það má sé að þetta sé fyrsta kynningin og ég ætli alla á hérta að það er ómjög mikið að gerast í Listasafni Íslands í mannfæðinni þar. Já, undirmönnun. Það er 130 ára ammæli Listasafnsins og og því við erum búin að vera 5 ár á leiðinni, þá mun nokkur einhvern að býra nokkra vikur að koma ná til kennarana. Við hefum gerna vilja að það á þeim skóla byrjuðu í haust, en það tókst ekki. Og við verðum bara að sæta lagi og þetta hlaupar ekki frá okkur sem þetta er til. Og auðvitað viljum við þá sem flest viðbrögð og svo það er þessi hægt að laga, bara að hrósa þessu, þetta er hérna, bara mjög ánægilegt að þetta tókst, að þetta leit nú út fyrir það tímabilið, þetta myndi lenda hann skúfu oftar en einu sinni, oftar en tvisvar.